Alison. Uh, Let me first introduce myself. This is the very first Nantla episode podcast. More details will follow, but yeah, I decided the government can be with the bishop, which I believe is among the bishops around the area of Alfred Pizzo, who's well known, with the bishop of Portugal. So, igama lami nginguThabiso Msongelwa, original from Mount Edith. As I said, that more details will follow. Decided about, let me first start with Tata Bishop Portugal. Tata Bishop Manbulele. Yes, sir. I'm very honored this opportunity to bless this first episode. Amen. And also abantu who would love to know about Bishop, who is this Bishop Mbotuka. Cela njena uyenze introduction yakho about Bishop Mbotuka, ungubani, usukaphi, uhlala. Wow, Mntakamsongela, siyabulela nathi ngale honor sithatha ngoba si-honored singabakwamgoduka. Ungacinga uba kusube kuhambe lula ukuba kuthiwe umuntu abizwe ngala magama abizwayo ke akhethiweyo lawo watshoyo. Umntu usuka kude, ndizalwa eNtabankulu, ndizalwa lixhegwazana elisaphilayo lina-83 ngoku. Ixhego lethu ke lasishiya singamadodana amathathu neentombi ezintathu, bonke ke banabazukulu njalo njalo. Kukhulekile kangoba abanye sebedla inkamnkam, udadewethu endisemveni kwakhe. Khange kube lula ke because utata wam besebenza eGoli, sebenzela itiki, kungekho mali iyiyo. Sikhule njengabanye abantu sisokola, but there's one thing my father taught me, Mtaka Msongelo. One, wathi qinisa inhliziyo mntanam, ndisayikhumbula nangoku wayetsho ngesibhaca ethi qinisa intlitiyo mntanam, whenever usebenza qinisa intlitiyo. So I learned from him ke uba ndibe ngulo mntu endikuye namhlanje ke esizawuchaphazela ke ezi zinto ezimbalwa ngayo. Kodwa nje ndingulo mntu usuka kuloo background ingentlanga, kwangekho zimali, ndisokola. Siyabona ukudla ama-sweet 8 kokutya sekungcono ke ngoku xa usowutya i-sweet 8. Xa utya i-sweet water neentoni, ndisuka kuloo background as I'm standing here. Manibulele Bishop. Iyabonakala ke ihambo yakho uba ayikhange ibe lula. And ke ngoku ndibona into yoba enoba sisona isizathu sento yoba ndibone ezinto endizibonayo. Kodwa ke before siya apho, ndicela ukutshekisha njena i-background yakho uba ithini in terms of i-education, because I believe into yoba uke wadlula Ndaqoba. ngoba sisazofika ke kule nto yoba ufike into yoba sibe silapha. Ndicela nje that background yoba utata uMgoduka amabanga wakhe aphansi wawenza njani, wabe ufikelela waphela phi ke ngophaya okay. kwelo candelo. Nkosi mhlobam, nkosi tata. Njengoba bendisitsho, ndifunde kwisikolo ekuthiwa kuBhongxa, bekubethwa ke ngala maxesha wethu. Ngale isikolo late 70s, in fact mid 70s. Ndaqala apho ndimka ke, sawufika kwindawo ekuthiwa iTabankulu High School. iTabankulu High School ke ithe xa ivulwa phaa ngo-mid 80s, sangena kuyo ke nabanye. Ibi-distance of about ziikhilomithazi ezintlanu nangaphezulu. Sihamba ngeenyawo, siwela imifula, sihamba emasimini. Hayi, uba uhambe ngomgaqo kwabakho elo khehle lithile linenqwelo linithathe ke. Yes. Yeah, but besikholwa kukuqutha apha emasimini. But xa ndisenza ke ngoku grade 12, which was standard 10,
kwathiwa mandiyogqamesa. Ayi, ndavuya ke xa ndiyogqamesa. Eyi, ndivuya phi ke? Ndizawuziphekela, ndizawuthini, i-distance ingcono, ndizawuziphekela, ndizawuthini. Lonke ke elo xesha siqoqiwe under inkolo ke mntakaMsongelo, siqoqiwe under inkolo, ikhaya liyakholwa. Then ndamgqiba ke u-standard 10 wam, which was grade 12, nge-exemption. Kwakuyi-exemption ngelo xesha, ngoku kuthiwa yintoni, kuthiwa yibhatshela. Yes, but ndampasa nge-exemption. Naku ke ndiyofuna isikolo, andisifumani. Itertiary kungexesha ke ngoku sekuqala uMathanzima sefuna ukutshintsha izinto zonke zibe ngapha kwelaa cala lakhe. Kuyavalwa amakholeji, kuthini. But ndazula ke ndangasifumani isikolo. Xa ndingasifumananga isikolo, ndaqala ndahamba nabakhi. Xa ndihamba nabakhi, ndafunda iskili sokwakha. Uzawuyibamba ke into yoba umntu ophulaphuleyo makayibambe into yoba ukubetheka, mntakaMsongelo, ayikokubetheka. Xa ubetheka kukho into osubufundiswa yona. Kukho into oyifundayo, iyakupripera, upripherishwa elinye into ongayaziyo. Yes. Then I went there, went with builders, well-known builders, ndihamba nabo for 2 years without having tertiary. After which ke ngoku I went to University of Transkei, which was then called UNITRA, now called WUSU. Ndafumana khona apho ke. Siyasikratisana ke into engavumelekanga, kodwa siyasikratisana silwela uba siqhekezelane sonke esinaso nomnye umfo waseMacwerheni. Sahlala apho ke. Then it was then that I finished within the stipulated duration. Noko ke ndandingengomntu umuncu kangako. Bishop, ukuyivelele le nto yoba at that time I don't think umbane ubukhona. I don't think there was any president. Kaloku kwakulayithwa amakhandlela bawo. So funeke bayazi Kwakulayithwa. how did you start? Ingakumbi kwakudla ngofundwa late. Sisuka emakhandleleni. At least ke ngoku ngelo xesha iUNITRA inayo into yombane, but kufuneka into yoba uwonge because uyathathwa. Siyathathwa kakhulu phaya, nokudla kufuneka ukonge, nihlala kwakunzima. You had to start ke, kuzawubhalwa, kubhalwa. So sasifunda very hard. I encourage abantwana abakhoyo ngokuba abakuqhele ukufunda as hard workers. But nento yokuba noThixo yayindincedisa kule nto ithi I would go to enkonzweni, ndibuye ndifunde, ndigraspe ngokukhawuleza. Then ke ndampasa i-education yam kwi-BA in education. Ndispeshalayiza, ndiyalidisha ke kuzo zonke ezi ndawo. Sezibonakala izithole zoba tyhini umfo lo uzawukhokhela. Ndikhokhela iiklasi ezinkulu, English class, Xhosa class. Yes, isiXhosa ndamedlalisha ngaso ndophuma ku-4th year. So ndingumntu nje waso. Ndingahamba ndandide ndabhala i-thesis. Xa ndibhala i-4th year yam ndabhala i-thesis ngee-poems. Poem eyayisithi tywala ngumkhohlisi. Ndabhala ke. So ndalidisha ke, ndingu-class rep, ndingubani, ndingumntu othethayo naxa ndingafumani ibhasari. Akho zibhasaries. Kukho into ekwakuthiwa nguTEFSA ngelo xesha, kungoku seyibizwa ngoba ngu-NSFAS. Yes, lowo TEFSA lowo kuzofuneka mna ndiyokhwaza phaa, njengoba kukho abantu abafumene, ndiyokroba igama lam uba ndipasile na. Ndiyokhwaza ke ngoku phaa. Ubani uyifumene ibhasari, ubani uyifumene ibhasari. Kwakho lo mfundibiza wakwaMaqhekeni, I think walapha eBizana. Wandibiza uMaqhekeni, mfo, njengoba ukhwaza nje sowunayo wena? Ndithi mna hayi andinayo. Why ulapha? Ndithi mna ndilwela into yoba ndifumane isonka. Wandibiza wathi, no, sicela ube ngu-student assistant. Kuyarholwa ke apho. Ndaqala kuyarholwa apho ke ngoku. Ndiyakhumbula ibhulukhwe endandiyithenge phaa ko-R60. Ibhulukhwe eseludidini eliphezulu, ndithenga nge-R60. Ndaqeshwa ke ngoku ndangu-student assistant. From there ndaqala ndakhwaza ke ngoku sendiqeshiwe apha, ndafumana loo TEFSA, ndafunda kwarayithi. So laa nto ke yandifundisa into yokokuba you don't just sit down, you do something, you start small. Wenza yonke into eza kwenza into yoba
at your disposal, kubekho something ozokwazi ukuyifumana. Nako ke ngoku udadewethu seqalile ukutisha ke ngoku, sekuqala ukubakho ilayithi ke ngoku ekhaya, loo nto isemveni kwakhe. Xa eqala ukutisha wathathwa indoda yakwaMantshongana engusibari wabo. Ndandilila apho ndithi dadewethu sukwenda. But ke uzawuthi ungendi xwenda kwaqala ke ngoku imali zancipha, but ndabe ndingo-student assistant ndagqiba ke. Then ndaqalisa ndafumana isikolo. Kwangasokoli ke ukufumana isikolo, ndatitsha ke. From teaching, ndititshe nje just 8 years, ndayeka ndabizwa yinkosi. Then ndawuqalisa esinye isikolo, ndafumana amadigri ke ngoku, i-degree in theology, honours in theology. Ndaphesiyuwa, ndaqala ndanebandla. The rest is history. That was a very short spell in teaching. I was looking forward to it because I know that ngoba ngizokubona usiza bona ngithi hayi kuba ke nami ngikubona ngoku sekuleli xesha. No, ihalela ke kazi bishop mhlambi ke uke umotivate to those families naba bantu coming from the same background. Yes. But you want to pursue ngoba what can you say, because kum kaloku ivakala inemfundiso, ivakala inabo ubunzima, kodwa wena you manage with i-background nawo, so kuba yintoni ongasube unathi unikezele kwabanye abantu, because you still have those. Yes, that's true. Who are struggling, but are struggling. Thank you so much for that, Mntakamsongolo. The only thing ebalulekileyo i-persistence. Le nto kuthiwa i-persistence, you focus kule nto ufuna yona, uphushe, ungaphazanyiswa, nokungahambi nasikwati. Uyabona le nto yokungahambi nasikwati iyanceda, because ufika phaya kwezaa ndawo besithi abantu, hayi mani ngeke, masihambe siye emayini, masihambeni siye embobeni. Zikhona nami izinto ezandike zandiphazamisa, because phaya kooBanikanene, ko-87 ndake ndaya eGoli. 87 ndaya eGoli. Ndiyabona mos iintanga zam ziyasebenza phaya, ndathi hayi mandiye eGoli. Ndahlala iminyaka emibini yonke ndithengisa inyama esitratweni. Itshomi, le nto ungahambi neetshomi ke ngoku. Qualified Yes. Ndikleva, ndiyapasa, ndenza yonke into, but ndahamba ndayohlala eNantsikeni, ndayohlala ekuthengiseni phaa. Ndiyakhwaza ke apha, siyahlaba apha, siyahlaba inyama nge-50 cent. Yayisahlatywa ke, kwakusaphekelwa inyama emigqomeni. Ndiyayibona mani le nto, le nto yokubona iitshomi ndenza izinto. So ungahambi neetshomi kuyanceda. Ukwenza le nto isentliziyweni yakho kuyanceda. Ndacela exhegweni ndathi no, ndicela ubuya. Keke ndicela ubuyela ekhaya. Ndawuphesula izitadi zam, ndawukwenza yonke into. Then ke I pushed that until ndazofika kule ndawo yoba ndibe ndikuyo. Kodwa ipointi yekokuba uba uyahlupheka, akukho kuphela kobomi. Zikhona izinto omawuzifunde phaya ekuhluphekeni. Zikhona izinto omawuzazi into okokuba ezinye izinto azifiki ngeli xesha uzifuna ngalo. Uzelwe wedwa, you will answer alone, you will die alone. So pursue your things, but seek the advice of the mentors. Bakhona abantu, ukhona utata endandifunda kuye nje, nangona wayengazi yena uba ndifunda kuye, but ndade ndamxelela uba zikhona izinto I'm learning a lot from you. It was more of like I-mentor and coach. Yes, iba nayo i-coach. Ungayixelela, ungaqala observe kuyo, ungayixelelanga. Even in business, xa sele uthuthukile, yiba nayo indlela yokwazi uba ndiqhuba njani ukufunda kwabanye abantu. So bakhethe ke ngoku abantu. Ungahambi nesikwati esizokulahlekisa. Ungahambi nabantu abaza kuthi hayi lahla itawela. Ungahambi nabantu abaza kuphesiyuwa. Umfana ophaa ngaphandle ngoku uba ngaba akukho nto ekhaya, makazi uba akuzuphela kungekho nto ekhaya. Yes. Ngoobani oziserawunda ngabo, ngoobani ozisetyhora ngabo, ngoobani othetha izinto zakho kubo according to le line
uyifunayo. Yes. So today I'm in business and in business ndibe nabantu endibahoyayo endibajongayo ndafunda kubo. Hayi, Tata Bishop, ndiyabulela nangezokhuthazo because inoba nam those that were seeking that advice ndabayinidayo, I think izobancedisa. Yes, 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 yes. Ndiyayibona ke Tata Bishop uba side safika kule ndawo yokatata Bishop noba ke sisazoya zebhizinisi. Qha ke singayefile uba Bishop nini wawutata Bishop akutheni. kwafika umama Yes. somehow xa ungumntu ongutata awukwazi, you might not succeed alone. Yes, yes. You need somebody ozokunikeza The shoulder to lean on. Yeah. Kwathi ke mna after yonke into eyenzekileyo sobuya kule ndiyabona uba ukhona umama walapha ekhaya. Yes. Buyile eGoli ndemka ndawutitsha, ndawugqibezela isikolo ndatitsha, ndafika apho ke ngoku sendititsha ndawahlanganisa 30 agcwala. Oko kumane kuthiwa zeka kaloku ithini kaloku, hayi ndithi no, ndisancedisa ikhaya. Ethubeni ndaphandlwa intombi yaseMabheleni eMontfrere. Yes. Ndiyibona ke sisenkomfeni, ndingumfana ke ngelo xesha ozithandela uYesu. All right. Eyi, nazi le ntombi izawuthini na le nto, lo mntu ndabethwa luvalo xa ndimbona. Zawuthini ukubethwa luvalo xa ndibona lo mntu? Ndaqonda into yoba no, mandim-aproache. Ndim-aproacha ke kanti ngelo xesha sekufika ixesha loba uzogulelwa ngumama wakhe. Andicenge ke into yoba hayi, kule nto ndiyithethayo noba akavumi noba uyavuma uzawucela into yoba ndikhe ndime because uyagulelwa. Nyamezele ke ndime. Umfana ke seyiqoqile yonke into. Dibanisile. Ndidibanisile mna yonke into ilungile, indilungele yonke into mna. And ndafunda ke enye into strong in my life wena mntakamsongelwa, ndafunda ukuseyiva nokubhajeta. Uba bendinokuthiwa mhlawumbi kule podcast yethu masithethe into ibenye, bendingafike ndihlala apha ndithi budgeting is key, nditsho ndiphume phandle. Which is a good thing. Yes. Planning is key nje. The most important thing, abantu who people abakwazi usi-advise, because I think we all struggle. Say the most people, the struggle when it comes to that. Yes. Budgeting and saving, ube ne-discipline. Yeah, it helps a lot. Because yonke imali onayo xa uyikhomba uba mayiyephi izawuya kuloo ndawo. Kanti xa uyiyeka xazalala izawuhamba indawo, izitreams ezinintsi ungakwazi uyikhontrola, uthi ungazazi noba unemali enintsi kanti ikhona imali but i-within your reach. Eyokugqibela kukungangeni ematyaleni, uavoyide amatyala. Ndafunda ezo zinto ke uba ndithenga cash yonke into ndithenga cash, andikweleti isitulo, andikweleti ntoni. Ndafunda nje ukuthenga cash. Uyenza njani ke loo nto? Ngale mali uyibhajethayo. Siyeke ke mhlawumbi sawuyibamba siyidila nayo yodwa because it's my line of specialization. Yeah, it's my line of specialization also. So ndathi ke ethubeni kanti uzofumana prophetically, ufumana umfo wathi nje washunyezwa ngumfo oye wathi wambiza wathi uThixo mandikuxelela uba uzotshata nensizwa esatishayo ngoku. Nje wamxelela nje, but le nsizwa uthi uThixo izawuphuma ibe ngumfundisi. Nizawuba nabantwana, nizothini. Heyi bo, ithini yonke le nto. Nyhani xa sendifika kwi-approach yesibini sweleke asinafowuni, ungalibali ngelo xesha yayindim njengotitshala onefowuni. Mna kufuna ndimbhalele incwadi. Zisekhona ezo ncwadi, umphulaphula ekhaya, zisekhona ezo ncwadi, ezo leta sasibhalelana zona.
ubhale ibuye emveni kweveki, ubhale ibuye emveni kweveki. Savumana ke ethubeni ngendlela e-right, satshata. Kubalulekile ke nokuthetha, ndatsho kuThixo ndithi mna ndifuna abantwana babe babini, qha ndangaspecifayi igender. Ndavele ndachola amadodana amabini, enye indodana ina-23 ngoku enye ina-21. Ndaba sothi ndiyifuna ingathi hayi kodwa wacaba wayithetha ndandiyithethile kanti uThixo uyimamele. So kubalulekile ke ukubusheyipha ubomi bakho ngokuba uthetha le nto uyifunayo. UThixo uyayihlonipha into ethethwa nguwe, uyayihlonipha. Then ke ufika ke ngoku saqala ibandla, then ndathanjiswa, ndacotywa. Uyatisha umntana asemzini, uyemka afike kuloo nto yoba etisha. Phofu utisha ekubasele ehleli nam, saqhuba ke sabhajetha. And nalapho akho mntu unesikhwama sakhe, sidibanisa isikhwama apha sonke sazi uba sinento ethile, kuyaplenwa njengefemeli. Then ke sazokwakha ke ngokwebhizana sesikunye, because size sazokwakha apha ngo-2005. Yes, sabe sinevision yebhizinesi ke. Uzawukhumbula ke into yoba mhlawumbi masingene kule ndawo yebhizinesi. I had always been business minded, because phaya ko-high school ndandithengisa ii-fags. Phaya ko-high school, ewe iyabuyela. Ndandithengisa, exactly. Oh yeah, ndinayo le nto ibubhizinisana, ndithengisa ii-fags, ndiyafota. Ezaa foto zaziyohlanjwa zibuye emveni kwe-13 days, ziyohlanjwa zithini, ndiyafota, ndenza yonke loo nto. Ndingukhameramen, ndamka. Ndathi ngoku senditisha ndaphinda ndavula i-driving school, ndenza yonke laa nto. Then ke ngoku apha ku-2017 sesilapha ke ngoku, sesinaba bantwana. Saqala ibhizinesi ye-B_N_B. Saqala loo bhizinesi ke sendaphuma ke esikolweni. Uphumile Sendaphuma. mna ndiyafika kaloku apha 4 years back. Yes. Ihlele B_N_B. Iyaqalwa, isaqalwa. But ngoku ke xa ndijonga becoming laa planning into enye onayo uyenzisise, because sasisenze nezindlwana nje ezimbalwa. Sayenzisisisa because kufuneka into yokuphumelela, inento enokwenza nokueksela kwinto encinci oyenzayo. This is the beginning of these projects now ongene kuyo. Ukueksela kwayo kuya phambili nayo, nokufokhasa. Andingomntu ke uphazamisekayo ke mna. Uba ndizixelela uba ndizawukwenza le nto, andibe ndicinga le yandibamba le, ndifowukhasa kule, ndiyenze ndiyoyikhupha, ndilande enye. Amafemeli ke ona athi masenze leya, ndithi ngoku masiqondane nale, then sitsho siphumelele. Undisapote kakhulu ke uMaMbele ukuze sibe lapha kule bhizinesi, because 2020 naye uye waphuma esikolweni after above 20 years of teaching. Sancedisa ke ngoku izimali zakhe sayiphucula, sayibiya, senza yonke le nto siyenzileyo namhlanje. So kule ndawo Bishop nantsika because Yes. Umntu mhlawumbi might be interested okanye ndingatsho ndithi department ntoni yoba what are the offers there's this business A_B_N_B. Sure. I would say I think kungase South Coast, but lapha close to nantsika Ulwandle. iqalela ukuthengisa into yoba umuntu onganomdla, what are the offers, what kind of accommodation. Okay. Kodwa yabona khona o-swimming pool, khona ama-apartments, khona ezinto. Nalaa ndlu ke ekuyayenzeka wenza njani? Ngike ndahlala one state here. Oh man, yes. So ndikhalela ke ngento yoba ukusinikeze nje nabantu into yoba abantu mhlawumbi abafuna mhlawumbi boardrooms, abantu abafuna iindawo zolala, abantu abafuna into yoba
what are the offers that you offer in accommodation as B&B? Okay, thank you so much for that question. Siyabulela kakhulu. Umphulaphula osekhaya nombukeli makayifumane into yoba siyafumaneka ku-booking.com. Masiqale ngaleyo. Siyafumaneka ku-booking.com and enye into enamandla ngale nto kukuyimaketha. Nomntu osafuna ukuba nebhizinesi, i-marketing is key nokuyenza ibe nkulu. But apha sine-conferencing. Conferencing iquka small conferences where you book and kubekho sakunika i-sound system, sikunike i-conference facility yonke, your projector, your everything. Uqhuba i-conference yakho ugqibe ngosuku, then ke sizawuyixela imininingwane uba sifumaneka phi. Sinayo i-accommodation, that is laa nto yokulala, ulala futhi izindlu zethu ziyakwazi uku-accommodata. Ikhona indlu ngoku esiqhubeka nayo accommodate ii-families. Yes, khona izindlu eziza-accommodate ii-families, but kusino-stand alone where, and ke ngoku ungalibali, they are made with test rollervells, both African culture and Western culture within the room. Yeah, beautiful. I remember khona lezi Jacuzzi, namashawa adlala umculo. Yes, sinazo zinto because funeka indlu ibe unique kwenye nenye ibe unique. Siphinde ngaphandle kwe-accommodation sine meals, breakfast, dinner on request. Ngaphandle kwezo zinto siphinde sibe nama-executive boardrooms where the key people, the key stakeholders, mhlambi kuke kulala ii-ministers apho, Minister Fanta njalo njalo, bayakwazi uba babambe laa boardroom so that kube ne-safety. Kune-safety ibiwe irayithi, i-parking ingako ukuba nintsi, singako ukuba nintsi space. Sine-gymnasium, yenye yepackage efumaneka apha where ii-guests zijima mahala, but nabantu be-community ke ngoku bayakwazi ukujima. Mhlawumbi masose singene nakwi-community impact. Kuba bendisaya apho uyabona into yoba you've got a role that you play in the community. Yes. I would say ke mna njengomntu okwisport uba you are much involved. Even as Because xa uzothatha abantwana bayodlala ibhola bakhuphe Oh yes. provide transport and all. Ngalela ukuva into yoba what made you think into yoba kufuneke uncedise in terms of sport, ngiyabona kune-netball, kunesoka. Yintoni ekwenze wawufika apho? uba mawuke unantsika because kaloku I can see this place is a busy area. Yes. So ndikhalela ukuva into yoba a-passion okanye mhlawumbi A passion in kwinto yokudevelopha umntu, ngakumbi njengoba ndi-ordained as a bishop. I-passion yokudevelopha umntu iyaspreda ebomini bam, nakwi-wiring yam, nokuthi I once been an educator. Njenge-educator uyakwazi ukulubona ikhono. Umzekelo nje masiqale kule ndawo ye-B&B. Apha sinabasebenzi aba-full time abayi-5, sinabasebenzi aba-part-time abangena on daily basis. Xa sisakha njengoba uba ndithi ke ndake ndakha ndiyokha nezinto ndim, almost above 11 yabantu esibarhukha in for ukwakha bafumane imali benze izinto emakhaya. So sirhalela ke ngoku ezi idle hands, ezi zandla zingenzi into, zibe nento eziyenzayo. Then ke i-soccer is as part of my sport. I love it. And kwi-earlier stage ndandidlala i-boxing. Umthetho wam e-high school ndandingumntu we-boxing, but ndiyithanda i-soccer. Then ke ndaqala apho ke ukuthi ngeke mandithathe le youth ndiyisondeze, ndiyenze isisport. Ndasi-introdyusa ecaweni. I-region yam nje ine-sport as we speak because I introduced that. NgeJune 16 sesiqale iprojekthi yoba sibabize abantu abatsha, but there's an ongoing sport
playing esenzekayo sesoka. Then unkosikazi wathatha abantwana abangamantombazana wabanika i-netball, wabenzisa i-netball, and ke they are full time in that, and zizitars. Abanye sekukho nje umntana oke wabizwa esikawuthiwe ukuba makasondele kwezaa closer to national team. yes, kwezaa national teams. Yes, but unfortunately wavele ke akaphila xa besiya khona, but we intending to groom these kids. Nizawusinceda ke abantu besport, ngoba ndiyeva uba kuthiwa kwayele bhola kwakuthiwa masinga masinga. Nizawusinceda abantu besport ke nisiorganayizele abantu. Ndiyakwazi uba ngumntu omkhulu kwelo cala, nisiorganayizele abantu baskawuthayo. Ndike ndeva uba ixesha lithile ooDr Khumalo babelapha ngenxa yenu. Yes, ngenxa yenu. So silapho, but sifuna ukwazisa into yoba njengecawe asikwazi njengabantu basecaweni, ayonto isisono ukudlalwa kwemidlalo, ayonto irongo. Nangoku besikwitonamenti ebikhoyo, kuloo tonamenti i-netball yethu nje ijike kunumber 3, yafumana iprize kanumber 3. So siyayiqoqa i-community until bazawude beve aba bantwana. Ii-boys ke akululanga ukudila nazo, zizawufuna ukuphuza ngokuyiwayo zenze zonke ezi zinto, but we try our level best uba i-community mayibambane yenjenje, so that abangakwazanga kufunyanwa ngoo-Spears, ngooSnenkani, ngoobani bani, yes, ngoo-Rebels, bakwazi uba baqala apha kuthi, then nibabone nibathathe sibaye phambili. Mandibulele Bishop, ininzi ezayixoxa kodwa kunezinto ezimbini ebendifaleke ungashiyeni. Okay. Because ndicinga uba inoba unazo nee-sessions ngatsho ndithi advisor, counseling sessions. Uphinde futhi kube khona nase-Alfred Nzo. Irhale into yoba abantu bayazi uba xa use-Alfred Nzo uba khona as what, because nazo nee-programs. Yes. Kube khona nakule nto yena because I believe that today you've got an appointment. Abantu bake bayazi uba funeke ndifuna bakwazi uba ngubani uBishop Mgodika. Okay. Bishop zininzi izinto aziphethe. Yes. Bishop Mgodika ngumntu ongu-radio personality. Ndise-Alfred Nzo Community Radio as a board member, but before that yandihuka i-Alfred Nzo Community Radio to deal with i-program phaa eqhuba ngoLwezithathu ekuthiwa Sakha Amakhaya. Ndidila nazo zonke ezi zinto ze-relations, ezi zinto zokwakhiwa kwamakhaya, ezi zinto zemitshato, ezi zinto zoba ungena njani ekumazini umntu orayithi for you, njalo njalo. Amakhaya, ezingxabano nokusonjululwa kwazo. Ndingena kuloo program ngoLwezithathu, ucofa ku-www. Xa outside of the place yase-Alfred Nzo, www.radioapp.co.za, ufike uyifumane ke iNzo FM. So ngoLwezithathu qho ndivalileke, kodwa ngoku besivala last week, ndizawubuyela back exesheni. Nangecawa ke ndiqhube iprogram engecawa, kanti nomhlobo wenene phaa uBlack noSnake Shibase bakhe bandibize to talk about into ye-marriages. Ndinawo ne-organization ebizwa Couples Fellowship International. Loo organization once a year iyadibana ukuxoxa ii-couples, because I learned mntakaMasinga ukuthi ii-couples zakhiwa ngokuba kubekho ii-sessions nee-seminars zazo, so that zikhule ekuthandaneni. Exactly. Uba imoto yakho uyayisevisa, awuzukwazi ungawusevisi umtshato uhlala kuwo, because umtshato uyayifuna isevisi. So senze ezo zinto, ndiphinde ke ngoku ndilidishe i-Council of Churches, and ndingene ke ngoku icala lakamasipala. Umasipala sifuke in as a stakeholder se-SACC, nakweli cala ke ngoku ndingu-chairperson weMzamba Ministers Union. All the ministers here kama besiphumile ngoku sithathe i-retreat siyozivavavuma. Umntu xa ungumfundisi uba versatile, awubi stereotype, uba versatile, ukwazi ukwenza zonke izinto ngendlela efanelekileyo. So that was that kwicala
lokukwazi uba ndibe ndivele kwezi ndawo zonke. So I'm a leader, I'm a family member. Kufuneka ndikwazi ukohlula into yoba olungaka bam ngenye imini mabatye, olungaka bam ngenye imini mabayodlala. Ndikhule ndidlala nabo ibhola, ndilwele into yoba mababe versatile. Yayibawenza ngoba singabatshile because at their age for me, if you remember, I once stayed here. Yes. They were still very young. Yes. I want to believe noba ukhona omnye usevarsity and the other. Yes. Graduated. Omdala uyigqibile izifundo zakhe ze-organizational psychology, but kufuneka enze i-honours aye phambili. But he's part of the business now. Yeah. Ukhona kwi-reception nantsika no-overseer kwi-management ye-business, and he is so keen. Abantwana mabayazi, abantwana babefundisa into yoba bangayikhethi into yethu yobufundisi. Andinguye, ndimvile ngenye imini apha ezintsukwini utata uFalene esithi into yobufundisi ayonto ungayinqwenelela umntanakho, but yilwa kangangoko ukuba mabayithande. Yes, because akufunekanga bandiswele njengoyise, funa ndibe involved, ndibe kubo. Owesibini ngoku wenza i-actuarial science, eyona course inqabileyo. Uzokwenza u-second year wakhe kulo nyaka siya kuwo. So ithi loo nto bayakwazi ukundibona and bavele bayibamba inkolo because abayibonanga into embi inkolo. Kambe omdala wake wathi, you are my role model, my dad. Meaning abayibonanga imbi inkolo ngenxa yethu nangenxa yabazalwane. Baphethe kamandi ngabazalwane because I teach into yoba mabakwazi abantwana ukuyifunda le nto. Njengoba usiva, ndandidlala nabo ibhola bekhulu, khabe nabo omnye udlala irugby ngoku, omnye udlala isoka, because I want them to know uba sine-freedom xa sikholwa. Ayiyo laa nto yokuba ewe uyazibona zicace. Yes, but I'm so fortunate and I praise God ngento ethi zange basela, zange batshaya kwiindawo endidlule kuzo, zange bedlule and bayabazi ubomi. And xa bebuyile bendivele ndisebenze nabo, ndixove nabo udaka, ndithini, ndixove nabo udaka. Abantu ke bayasifumana phaya kula makhasi onxibelelwano as ilunga nako, bayasifumana abantu. Nanjengobhishophu ikhona ipage endinayo kuTikTok ethi nali ibhishophu elisebenzayo. So ndifika apho ndibe sezi-overalling. Yes. Hayi, kanti uBishop xa sizoyivala ngoba ndiba nawe neprogram. Yes. Some line-up program. Okay. Attend. Ndiyarhalela ukuvale izovala uba ungasiye uthini mhlawumbi just to motivate people that might have watch this interview. Yes. What can you say just ukukhuthaza Nto phaya ngaphandle ikhona ivesi endiyithandayo kwiivesi zonke zeBhayibhile ethi uthi lesi silumkosi nguSolomon, I've learned this one thing, ukuba akuzombaleki eziwina ugqatso no abantu abakleva kakhulu abawina ukuphumelela, kodwa time and chance are given to them all. Ixesha ne-opportunity zinikwa wonke umntu. Akho mntu unikwe less than 24 hours a day. Kodwa nje try to utilize ixesha olinikwa nguThixo lokuba uphile apha ngelithi mhlawumbi I might not get tomorrow. So xa usenza njalo ke uqale ekuvukeni, uvuke and usebenze smart, ukhangele izinto eziza kwenza into yokokuba zikusempumelelweni. And ukungaphumeleli kwaloo nto uyenzayo does not mean ayizuphumelela, does not mean ayilophupha lakho. Uthi uMiles Mundo, uthi uMiles Mundo xa efika eSymmetry abe sesithi ezona riches zisesymmetry because kukho abantu ababhubhe bengakhange bayutilize amakhono wabo. So don't die
naloo ncwadi uyimithiyo. Don't die nazo ideas ozimithiyo. Don't die nezinto oqonda uba azenzeki, zange uzibone zisenziwa mntu. Kodwa nje yilwela into yoba uthi usifa ube u-empty in your mind because yonke into uyishiyile apha, wayenza wayigqiba. Die empty. Hey, those are very powerful words, Dr. Bishop. When we are about to close our very first episode today, kune-TS Msongelwa and Amakawe podcast. We want to take this opportunity to thank our viewers and thank you, Dr. Bishop, for giving us an opportunity. Let's hope in over about they will watch and people will learn from whatever that we were engaging about. So, Because bangasifumana abantu naxa besifuna ke mhlawumbi kubalulekile uba ndiyitsho inombolo. Bangasifumana ku-0716417327 in terms of seeking advices, in terms of seeking indawo zokulala. Also, please masisapote this project. Le project sayisapota, semveni kwayo sizawukwazi ukuyisapota nangazo naziphi indlela. Let it go, let it fly. Thank you very much, Dr. Bishop. Masibulele ke bonke